Qeqertarsuup katersugaasivia sinerissatsinnit alakkarterparput. Katersugaasiviullu pisortaa Linda Grønvold Ostermann qanoq pilersaaruteqarnerannit aperigatsinni ima akissuteqarpoq. Tassa 2018-imut tunngatillugu pilersaarutigisimasagut massakkut marluk naammassivagut, tassa siullermik Kulturnetsi pilersaaruteqarfiginikuuarput innuttaasunut saqqummersitsinissaq, qanoq imaqassanersoq taavalu taanna massakkut suli ingerlavoq, takuniarneqarsinnaavoq. Taava immikkut suleqateqarluta illoqarfimmi susassaqartunut kulturerisut pitsaaliuisullu peqatigalugit anaalerisitseqqammivugut. Taava siunertaavoq 2018 ingerlanerani aamma arlalinnik pisussaqarpoq maani saqqummersitat tungaatigut. Tullinnguussarput tassaavoq Kukki Nuka saqqummersitaliaa, tassa taanna Qeqertarsuarmi takutissavarput marsip pingajuaninngaanniit 19-iata tungaanut. Taanna immikkut eqqaasariaavoq tassa sapinngisamik, qanoruna, neriuuteqarfigivarput arlaatigut tunniusseqarsinnaassasoq immaqalu arlaatigut alloriartitsisinnaajumaartoq. Una atornerlugaasimanermi, kinguaassiuutitigut atornerlugaasimanerminit aniguisimasup qaangiiniarnermini eqqumiitsuliorneq aqqutigalugu suliai. Tassa taakku takutittussaavagut. Taava aamma allat Uummannami Polarinstituttiminngaanniit Tikkilimik atilimmik eqqumiitsuliortut suliaanni aamma takutitsisussaavugut ukiamut. Taava aasamut inuiattut ullorsiornissarput eqqorlugu pisussaqarpoq aamma Qallunaat Nunaanni najugalik Qeqertarsuarmiut Carl Peter Andersen Olsvig, taanna qalipagai tamaani takutinnissaat pilersaarutaavoq. Taavalu immikkut ittunik suliaqarpugut Qeqertarsuup illoqarfiata akunnaatsuliineranut atasunik, taakkualu tamaasa qulaajarsinnaanngilakka, apeqqutassiinngitsorpassuummata suli naammassinngitsut. Kisianni pisussaqarpoq assigiinngitsunik aamma aasap ingerlanerani. Massakkut uani inersuarmi isersimavugut. Sunami tamaani sammineqarpa? Tassa Kulturnetsi 2018 uani toqqammavigalugu suliaqarsimavugut. Qallunaaq niuertussaasimasut tamaani 1957-imi 58-imi ukiisimanermini allaatigisimasaa toqqammavigalugu saqqummersitaliorsimalluta. Taassuma assilisai takutippagut taavalu oqaluttuaa assitalersorlugu kalaallisuunngortillugu takutitassiarivarput. Taavalu niuertussaasimaneranut attuumassuteqartumik saqqummersitat naleqqussarsimavarput. Kiisalu 1950-ikkunni pisimasut ilaat Qeqertarsuarmi nunatsinni oqaluttuarisaanermi allannguutit pingaaruteqarsimasut ilanngullugit paasissutissanik ingerlatitseqqiilluta maani inimi. Qeqertarsuaq ukioq 1954 illoqarfiup assinga. Taamanikkut 1957-imi 58-imilu taassuma niuertussat tamaani ukiinerani imaat nunaqarfiit Imerissoq aamma Kangerluk kiisalu aamma Ruutsissat Qeqertarsuarmi attuumassutit, tassami nunaqarfittut nalunaarsorsimapput. Taakkunanilu innuttaasut aamma nunaqarfinni innuttaasarneq ullutsinnut naleqqiullugu inuttunerusimaqaaq, tassa Imerissuaq 1957-imi 90-ini inoqarsimavoq. Taavalu aamma Ruutsissani 91. Kiisalu Kangerlummi 83. Tamaani Qeqertarsuarmi inuit 532-simapput, taakkunanilu Qallunaat tassa nunatta avataani inunngorsimasut 59-iusimallutik. Tassa ullumikkornit naleqqiullugu kisitsisit allarluinnaapput, inuttussuseq nunaqarfinni eqqarsaatigalugu. Aammalu nunaqavissut maani illoqarfimmi massakkut amerlanerparpaajupput. Qallunaartannguamut kisiinnarsinnaavugut immaqa assammik ataatsimut. Januaari naalersoq Ilulissaniinninni sanaluttarfik alakkarterlugu tamaani sanaluttartoq Christian Fly naapippara tupilaararpassuit 45 suliarileruttorai. Tupilaaqqammita sumut atugassat? Tupilaaqqat badmintonertartut imaat pinatassaat. Suliaralugillu aallartikkaagamigit? Nalinginnaasumik titartoqqaalaartarpakka ilusilersoriaannanngorlugu. Aamma ukiut 20-ssaat maannakkut ingerlataagakku. Imannak eqqarsaat aallartiinnartalernikuuvoq. Tupilaaqqanillu sanatitsinissamut imissisimasut alakkarteriartigit. Tassaaku suloqartartut peqatigiiffiat Ilulissaniittoq JPF 1969-imi aallartittoq. JPF-imut ilaasortat ukiut tamaasa januaarimi illoqarfimmi pissartanngorniunneq ingerlattarpaat. Ukiunilu kingullerni alutornarluinnartunik pinnatassaqartalersimasut. Taava ukiuni kingullertigut pinnatassaatigut nuannertorujuupput, tupilanni pinnattalernikууgatta. Tassa ilaa ujammit taavalu pokalit taakkua kalaalinngorsarut tassami imannak Kalaallit Nunaanniikkatta. Aamma maani sanaluttartut pikkorittorujuit, tuniniaasaramik Christian Flykkut isumaqatigisarpagut ukiut tamaasaanngikkaluartut kisianni tamatigut taanna saaffigisarparput. Massakkut amerlavallaanngilagut aamma pikkorittut inuusuttavut aallakaasaramik atuariartorlutik. Taava tassa ataavartumik taakkuujuarpugut uagut uninnikut maanga soorlu ilaa taavalu meeqqat. Meeqqallu ilaasortatik amerlisinniarlugit aasamut suliniuteqalerput. Takorluukannilereerparput immaqa meeqqat atuanngiffeqarnerani, maani hallimi badmintonimik sungiuppiumasut, qaaqqussallutigit taamaalilluta immaqa soqutiginnittut amerliartulissasoq. Suloqarlutillu unammisaqattaarnerit ingerlattarpaat ukiup ingerlanerani. Nuannisartarpugut ukiup ataatsip iluani arlaleriarluta unammisaqattaartarpugut. Una illoqarfimmi pissartanngorniunneq imaappoq soorlu Kalaallit Nunaanni pissartanngorniutivinnissamut ingerlariaqqinnissaq tullinnguuppoq, kredsmesterskabi. Avannaani aamma tassa anguniuteqqissuugut GM-imut anguniarsaraluta. Taava klubturneringeqartarpugut, juullimut turneringeqartarpugut aamma ilaatigut, aammalu sæsonip naaleraangat aamma tassa naggataarutaasumik grilleriutigaluta, meeqqallu ataatsimut nuannisartarpugut. Suloqartalerusuttut meeqqat katsianik atorsinnaapput. Peqataalerusuttut tikilluaqqut uagut sungiusartarpugut marlunngornikkut, tallimanngornikkut sapaatikkullu. Anaalerutissaqanngikkunik peqarpugut anaalerutinik. Meeqqat ingapput taakku annerusumik katsianik atortitassaateqareertarpugut arsaaqqanillu. Taava inersimasut taakku ilanngukkusuttut maanga paasiniaasinnaapput soorlu marlunngornikkut imaluunniit bestyrelseqatitsinnut. Atagulu sannavimmut uterluta suloqarlutik illoqarfimmi pissartanngorniunnerminni eqqugassaat takoriartigit nummer 1, 2, 3-nngortut pinnatassaat. Assigiinngitsorujussuusarput ilutsit makkua kisianni mikisuarsuunerusut soorlu. Ukua piaanngikkaluarput suli. Soorlu. En, to, tre, taama. Festilerutta et, to, tre-nngortut pinnatassaqassapput taakkuninnga tupilanni. Pilerinarmatalu pinnakkumaneqartarput. Sukataarnartorujuuvoq aamma peqataagama massakkut taakkununnga. Tamatigut sukataartarpunga taakku tupilaat pinnakkusullugit kusanarmata. Timersortartut allallu immaqa qimussertartut taamaaliortartuugaluaruni. Aamma suli nuannernerussagaluarpoq. Tikilluaritsi. Tassa ullumikkut pissassarfik atoqqaartinneqassaaq. Innarluutilinnut sullissivissaq nutaarsuaq taaguuserneqartorlu pissassarfik ukiuni sisamangajanni pilersaarusiorneqareerluni illorsuartaalu ukiuni marlunni sanaartorneqareerluni februaarip 19-ianni pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq. Pissassarfik nunami tamarmi susassaqarfittut qitiutinneqassaaq. Tassani maani ilisimasanik paarlaasseqatigiittarnissaq aamma ilisimalikkanik nutaanik nunatsinni pissutsinut naleqqussarneqarsimasunik inerisaanissaq ukkatarineqassaaq. Innarluutillit nunatsinneersut ilarpassui ukiorpassuarni Danmarkimi najugaqarsimapput imaluunniit piffissap ilaani Danmarkimiittariaqartarlutik. Innarluutillit Danmarkimukartinngikkaluarlugit nunami maani pisariaqartumik ikiorserneqarnissamut periarfissaat pitsaanerulersissavagut. Pissassarfiup atulerneratigut sullissinerup nunatsinni ingerlanneqarnerulernissaa innarluuteqartullu inuiaqatigiinni akuunerulernissaanni aqqutissiuussinissaq siunertaavoq. Ulluinnarni inuunerminni nammineersinnaanissaannut aammalu suliffeqarnissaannut periarfissap pissassarfiup siuarsassavai. Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnermut isumaginninnermullu ataatsimiititaliameersup pissassarfiup sulisortaavik tikilluaqquai nangipporlu. Kalaallit Nunatta sineriaani inuit innarluutillit maanga tikillutik pissassarfiup tunniussinnaasaannik iluaquteqalersussat Qeqqata Kommuniani tikilluaqqussallutigu qilanaaraarput. Pissassarfiup neqeroorutigisassai maani innuttaasunik atorluarneqarsinnaassammata Sisimiuni aamma nuannaarutigeqaarput. Innarluutillit illersuisoqalernerat pissassarfiullu ammarneqarnera kiisalu innarluutillit pillugit inatsisissap upernaamut Inatsisartuni nutarterneqarnissaa eqqarsartaatsimikkut akornutillit peqatigiiffianeersup isumalluarfigigaa siulittaasup oqaatigaa. Inunnut innarluuteqartunut taakkulu sullissisussaasa siunissaannut pissanganartumut qilanaarpugut, Benny Kokholm oqarpoq. Nunatsinni innarluuteqartunut innarluuteqalersimasunullu atugassarititaasut oqitsuinnaasarsimanngimmata taakkununnga sullissinerup pitsaanerulernissaa anguniarneqartoq isumaginninnermi naalakkersuisoq oqarpoq. Ikorfartorneqarnissamut aammalu aqqutissiuunneqarnissamut aammalu inuunermi naligiissutut inuiaqatigiinni peqataasinnaanissamut periarfissaqarnissamut pisariaqartitsineq annertuvoq. Taamaammat timikkut tarnikkulluunniit imaluunniit eqqarsartaatsikkut innarluuteqaraanni tamaavimmik pisariaqartitsipput. Taamaammallu maani immikkut ilisimasaqarnerulernissaq nunatsinni nunarput qimallugu aallartariaqarunnaarnissaq aamma eqqarsaatigalugu pisariaqavippoq ullumikkut manna ammartoq. Eqqarsartaatsikkut tarnikkullu innarluuteqalersimasut aamma pissassarfimmi sullinneqartassapput. Taakkununngalu ilisimasat katersorneqarnissaasa pisariaqassusia Sara Olsvigip takusimanerarpaa autismimik atugaqarneq pillugu siorna ataatsimeersuartoqarmat peqataagami. Tassanilu angajoqqaarparujussuit qanigisaasorpassuit inuillu namminneq autismertut oqaluttuuppaatigut ulluinnarni qanoq atugaqarnerlutik. Taamaammallu inuiaqatigiinni ilisimasaqarnerulernikkut suliffeqarfinni inissaqartitsinerunissaq ulluinnarni inunnik naapitaqaraangatta arlaatigut innarluuteqartunik taava aamma inissaqartitsinerulluta peqataatitsinerullutalu periuseqarnissarput pisariaqavippoq. Timikkut innarluuteqartut innarluuteqalersimasullu sungiusarneqartussat aamma pissassarfiliartassapput. Pissassarfimmilu pisortaagallartup Martha Labansenip oqaatigaa sulisussanik atorfinitsitsiortorneri suli ingerlanneqarmata sullitassanik tikisitsisarneri suli aallartinngitsut. Suliassaq una nutaajugami taamaattumillu aamma kommunit allaninngaanniit innersuussisarnissamut immersugassat qanorpiaq paasineqartarnissaannut sungiusartikkatsigit kommuni maani taamaalillugu qanittumi suleqatigivarput. Kommuninut allanut sullissisinnaanerput taamaalillugu pitsaanerpaamik aallartissinnaaniassagatsigu. Kommunini tallimaasuni innarluutilinnik sullissisut qaammatip uuma tulliani naapeqatigineqassapput. Kommunini tamani paasissutissat innarluutilinnut tunngasut sammineqassallutik. Qanoq amerlatigippat aammalu suut innarluutigivaat taamaalilluta aamma peqatigiilluta tulleriiaarinerit ingerlassinnaaniassagatsigit. Ilaatigut imaattussaagami atorfinitsitagut Tamatigoorluinnartumik sullissisinnaasarnaviannginnamik ilaatigut aamma avataaninngaanniit immikkut ilisimasalinnik tikisitsiartussaagatta taamaattumillu aamma atorfinitsitsiniarnerit killingit aporfiginatsigit aamma taamaalilluta piaarnerusumik sullissinneq aallartissinnaaniassagatsigu. Nunani assigiinngitsuni misissuinerpassuit takutereerpaat atuartitsinermi timip aalatittarnera qanoq iluaqutaasinnaatiginera. Qaatsap ilikkagaqarsinnaanerunera pilersarpoq. Imminullu tatiginerulernerup saniatigut aamma allanik iluaqutitaqarsinnaasarluni. Inussiarnersuuneq. Inussiarnersuuneq. Peqqusersuissuseq. Peqqusersuissuseq. Qassusuissuseq. Qassusuissuseq. Imminut naalakkersinnaaneq. Imminut naalakkersinnaaneq. Anusinngujuitsuuneq. Anusinngujuitsuuneq. Maniitsumi Efterskole ilinniartitsinermi toqqagassamik alutornarluinnartumik atuisarpoq. Tassalu taekwondo atuartitsinerup iluani aamma ingerlanneqartarmat. Inuusuttuaqqat atuartut taekwondomik ingerlataqartut takullugit malunnarpoq timikkut tarnikkullu sukasaatigalugulu aamma atortaraat. Qularnanngitsumik iluaqutigilluakkaminnik. Ja, maanga taava tikikkama aallartippoq. Soormi taava aallartissimava? Siullermik nuannarunartiinnarlugu. Taava ilikkakka amerlatsikkiartorneq pimoorutiginagara. Aamma imminut illersorsinnaanera. Qanoq atuarninni iluaqutigaava? Uanga isumanni iluaqutaaqaaq. Soorlu sukkut? Soorlu eqqissisimalluni ikiuunerisalerluni taamanikkamimmi. Inuttummi illit nammineq qanoq iluaqutigiviuk taamatut taekwondortalersimaneq? Eqaalillugu, nukkallunga, naalunnaga. Imminut illersorsinnaanissannik ilinniarniarlugu. Iluaqutaasorujuuvoq soorlu pissuserittuusariaqarami taekwondortartut taava pissuserissaartariaqarlutik inussiarnerlutilu inunnut. Tinalu taekwondortartuunikuulluta taavalu aamma sungiusaasuunikuugatta taava uani valgfag ilinniartitsisup nammineq toqqagaanik fageqarneq aallaavigalugu timersuutigisarput uagut, Tinalu isumaqatigiippugut ilinniartitsissutiginiarlugu. Qanoq malugivisi taekwondo, qanoq taakkununnga atuartunik sunniuteqarpa? Taekwondorneq annertuumik pissuserissaarnissamik ataqqininissamillu ilinniarfiugami atuartunut aamma iluaqutaaginnarunarpoq taannartaa pissuserissaarnissaq ataqqininissarlu. Louise, qanoq akulikitsigisumik taamatut taekwondortittarpisi atuartut? Sapaatip akunnerani marloriartarpugut uani atuarfimmi. Kisianni taava unnukkut vagtiutilluta ilaannikkut aamma neqeroorfigisarpagut aamma sungiusaqatigisinnaallugit sulinitta nalaani. Qujanartumik aamma atuartut ilarpassui Maniitsoq Taekwondo Klubbimut ilaasortanngorlutik aamma takanani sungiusaqataasalernikuupput. Taekwondo tunngaviusumik manereqqusaa eqqarsassaaq. Sungiusaasut utoqqaanerusullu ataqqissavakka. Sungiusaasut utoqqaanerusullu ataqqissavakka. Taekwondo atornerlunngisaannassavara. Taekwondo atornerlunngisaannassavara. Atuartut 70-it aallartimmata taava taakkua iluanni atuartut 25 missaanni nalunaarput taava allannguinermi 20 sungiusaqataasalerput taavalu aallussilluartut taakkua 20 iluanni qulit missaanni tamakkiisumik aallussillutik taekwondortarput. Qaqortormiut. Qaqortup timersortarfiani aliikkusersorneqalaavissorput. Unammiuaarnerit CrossFit imminut unammillerimmik taallugu sakkortuumik unammiuaarput. Taekwondomik takutitsinerit, nipilersornerit, Inuit Gamesimillu takutitsinerit aamma ima ittut. Nuannivissumik aliikkusersuinerit ingerlanneqarlutik. Timersuutigineqartut atagu ilai qimerluulaariartigik. Taama sakkortutiginissaa naatsorsuutiginikuuit? Naa. Naatsorsuutigigaluarpara eqqissisimakannertigu. Kisianni pikkunarneruvoq. Ukua talinut kivittaarinerit taavalu arpannerput. Tamaa. Timersorneq imminut unammillerimmik taallugu aaqqissuisuniit iluarisimaarneqarpoq. Una nuannerpa sinneruaat allaanerulaartumik timersuutimik unammillernartumik misiliillutik. Nammineq killissaqqaanngilaarlugu timersuut allaanerusumik misiliinnerat taanna nuannerpasinneruvoq. Taamatut ilanngoqqammerlutik ullumikkut ukua unammissutaat qanoq sakkortuneriva? En timertaratta. Uku sivikinnerutigalutik sakkortunaarnaqaaq. Ia. Pikkunaqaaq, sakkortunaarnaqaaq. Tupannarpoq. Ia, nuanneqaaq. Aaqqissuulluaqaaq. Tassa talerpittaaneq. Talikkisimi atugassaaginnami, kisimi tamaat atugassaagami, taamaammat sungiusarneq taanna aamma immikkujalaarpoq, soorlu CrossFit aamma. Takusinnaavarput kisimi tamaat atugassaagami. Taava talerpimmi, aamma tamaat saamimmiilerput. Unammineq unammillernerugami taanna soorunami aamma ilimagivaat unammillernerulaassagaa. Ulluni qaninnerni nalilersuilaassuugut, tigulluarneqarpoq innuttaasuninngaanniit taava suleqatiginikuusat tamakkerlugit isumasiilaariarlugit imaassinnaavoq ukiumut ataasiaq marloriarluta taamatut aaqqissuisoqarsinnaasut. Uku meeqqat eqqarsaatigineripput immaqa soorlu timersornermut arlaatigut takusassaqarnissaanut, sammissaqartitsinissaanut. Meeqqat inuusuttuaqqallu aamma timersorneq isigineruginikkit taava imatut pilerinarsilaarlugu timersornerulissagaanni. Imaassinnaavoq meeqqamik naleqqussakkamik aamma misiliititsisinnaassuugut. Ataavartumik ilaasortat taakkuuneripput kisianni soorlu immaqa ukiut nutaamik aallartittut amerliallattarput. Taamaalillutik qanoruna amerlarujussuanngilagut kisianni aamma ikittuaraanngilagut. Peqataaqqikkumaarpit? Ila, ila. Immaqa tulliani uivinut. Ilimanaq. Aaqqissuisut nammineq pimassutsimik ikiuutunut qujarusupput, taavalu aamma suliffeqarfinnut tamanut minitaqarnata qujarusupput.